keche kesi atum kosonsi long aret lo. Kosonsi laso patta abang approve pi lo lapen ding aret lo. Lasi alanglitum dak tangka sika isi hini ajoine pen alanglitum dak longle phelang abang chipibom. Pini laso keche kebi aso pini aphan pini longle kejor ajoine pen penap penapdi komane a-ove atum ke aduk pen abek pen kangchir pen kalang kalang-it pen ke komane meni chesong nanglipo, komane meni arjap nanglipo. Lasi nas jasemet pet ke laso abang ke Diphu angkang pidoma bepar ladak beha ka paklem nang, business paklem nang labang itum pothai ave. Sitame alanglitum dak Karbi Anglong kachari atum abang ke laso aputhak abang ke matha parsik si, matha parsik lang pame, chari pame si dak Diphu angkang pidoma longle phelang abang ke patta kipi abang ington nangpo lapen patta kipi tang an tame hala abang ta cancel nangji pu abang si nelitum ahin mechunik do. Non komane komane dak Manja along ta ajak arong do. Komane Diphu along business klem thedung do, dak chiding koi do, ladak itum rong pen longle pitik tame alongle abang abang chejor jatlo pusi pu. Lasi nelitum lahai details abang enik bompo, lasi lahai aputhak abang ke council pen ta nelitum tokjir pen alo pale ikji, lasi alanglitum sami PGR VGR halaso kachesong bom angbong pen tame lahai ta apachun det aphan chuni rilo kali pulo kelang derong cho dono ta derong lo. Lapen non pen jong chekhang te kelang pulo tangte laso Karbi Anglong kevir ke lake non pini penap cholo, penapdik pen ke lake Karbi Anglong kalidet pen bang keche alongri abang si nangman chenampo laso abang ke. Lasi laso along abang adai kedovek abang ke SK Mondol ARO lapen EM in charge atum. Lasi alanglitum heklor chinilor aron ave pu chinilor kosonsi keklem bor-i det ma laso abang. Lasi laso abang ke nelitum ahin pen abang ke circle office along nelitum humri dam-ikji lapen laso alam klar abang ke alang chimang nangchipi thek nangji. Kosonsi Karbi Anglong along abang ke longle namone dak la law and order atum, judiciary system atum anta court pen anta pini Karbi Anglong alongle pulote nangchejok un-e set council aphan nangsanoi thak apor aphi anta court atum anta pini ke longle alam kiri atum nangchejok thekthe, lake nangtum Karbi Anglong alam ki pu nanghot nangsanoi phak laso ajakong nangpidet puvoiphit pusitame pini kosonsi keche atum alongle abang nangman longdet titilo. Kosonsi patta longdet titilo. Lasi Karbi hijan angbong ke ilitum non apor abang ke pini tokjir pen pini dharna kedo kali. Karbi angbong laso kacheplang laso ivi kachingsip nelitum ek jopar ni kachesong lok iduk kedo pen kangchir pen aduk pen abet pen tame lapu abang ke tangka pensi longle kachojor lok. Tangka pensi bang aphi karjap dun lok pulote halaso abang ke nelitum ke chepan ningding un-e lapen itum chechak un-elo. Hala jasemet pet abang ke. Lapen pini nanglitum dak nangkahumri longle phelang nani nam-o pusi nanglitum nangkahumri. Lapen nanglitum Karbi Anglong arat aphan paklang-ikji ma konatsi longle kenamlo alanglitum. Alanglitum pu abang pu ke ladak la Glass Corner atum nangchipu abang ke nelitum alongle abang ke do-e pusi kipu. Ta do-e pusi la abang ke ajak alam abang itum arjulo tame arsi dak Manja ta longni longthom bak do longle kenam pu ta itum arjulong. Dak la Diphu dak main town along ta nani longni longthom longle kenam pu ta arjulong ta laso longle konat nam abang la abang ke itum klardak telang. Lasi komat abang pusi longle konatsi kenam ma, komatsi kejor ma lapen komatsi patta kipi ma halaso abang ke klardak pen ingsaisi akehai Tuliram Ronghang Team Karbi Anglong kachari CM akehai atum ta khei Karbi putangdet apot alanglitum ta kali pulo tangte alanglitum sakuri keklem vek avoring varse alangtum ingthan suspension bilap nangji. Komatsi laso aron ri keklem ma. Karbi longle theklor chini vek pi longle pu chinilor aphi anta pini patta ke-issue bor-i kekroidun lapen tangka sika isi injun kachejor asai khi aphan abang ke council pen ta asakuri ingthan nangji kali pulote suspension oi binai lam klar abang ene komat Karbi atumsi pini la-an pin ma. Nelitum pu Karbi atok ano Karbi nang kani kachesong mekri meklang lok pu abang longle kejorsi patta duplicate patta selam pilele konane pen klem pilele pen halaso abang ke labang lo si jasemet pet alanglitum abang ke dak rat pen ai thana ateng pen longpi longpho do pusi pu ta alanglitum abang ke longle ave dak la dak kila kulat dobong dak kulat adung asapso lahelo pusi pu. Hala jasemet pet abang ke. Ante jongsi labangso alongle dak anchot kaprek along ave pu pen nanglitum alongle do pu chinilor aphi pulote nanglitum kopi a-step lo ke-en? Kali jongsi alanglitum non abang longle ave pusi kipulo. Lasi jongsi kiri pen jongsi longle longlok pulote যদিহে আমি পাওঁ যে এতিয়া তেওঁলোকেতো কৈ আছে বা তেওঁলোকৰতো মাটি নাই বুলি সেইটোৱে কৈছে বা তেওঁলোকে টকাৰ ক্ষমতা লৈ পেলাই তেওঁলোকে মাটিখিনি তেওঁলোকে বা কিনা নাই বা মাটি নাই বুলি সেইটো কৈ আছে। যদিহে আমি মাটিখিনি পাওঁ বা বেদখলকাৰী হিচাপে বা বহিৰাগত মানুহ যদি একদম জোৰ টকাৰ ক্ষমতাত যদি তেওঁলোকে কাগজ পত্ৰই তেওঁলোকে যদি মিছলিড কৰি পেলাই বা মেনিপুলেট কৰি পেলাই যদি জোৰ জবৰদস্তি পাটাখিনি ওলাই লয়, সেইটো পাটাখিনি কেঞ্চেল কৰিব লাগিব। আৰু সাহিত্য সাহিত্য পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং বা তেওঁলোকৰ নেতৃত্বাধীন যিমানখিনি আছে আৰু যিমানখিনি চৰকাৰী কৰ্তৃপক্ষ যিমানখিনি আছে, সেইখিনি ক্ষেত্ৰত যিকেইজনে তাত মানে জড়িত হৈ আছে বা যোনে পাটা ইছ্যু কৰিছে, সেইখিনিত যাতে সেই চাকৰিয়ালসকলক যাতে কৰ্তৃপক্ষই এটা ছাছপেনশ্যন কৰে আৰু সেই গোটেইখিনি পাটা আছে, সেইখিনি পাটা যাতে কেঞ্চেল কৰে, সেইটো আমি বিচাৰোঁ। Patta abang ingthan lap nangpo, lapen sai khi atum tame alanglitum ingsai nangji, lapen jongsi alanglitum alongle jongsi dokok pulote laso alongle komatlo kejor, komatlo kejor, mentulo kenam, komat aphansi kejorlo, lapen komatsi patta ka-issue masi patta kipi ma, hala abangke hala patta abang cancel lap nangji, lapen keklem atum aphan ingsai vek nangji, lalo jasemet. কৰি আছোঁ। আৰু নিশ্চয় তেনেকাই হ'ব, যোনটো নেকি আমাৰ নন ট্ৰাইবেল যিটো ট্ৰাইবেল লেণ্ড, আমাৰ কাৰ্বি লেণ্ড যোনটো যিমান নন ট্ৰাইবেলবিলাক যিটো মাটি কাঢ়ি লৈ আছে আৰু তেখেত যিটো পট্টা, নিজৰ নিজৰ পট্টা হেৰি তেখেতত পাই আছে, এইটো নিশ্চয় আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু ৰেভিনিউ অফিচাৰ, ARO আৰু মণ্ডল SK তেখেত যোগাযোগটো হ'বই, এইটো নিশ্চয় গোটেই কাৰ্বি আংলং ৰাইজে এইটো জানে আৰু গম পায়। কিন্তু তেনেকা আমি দেখা নাই আৰু এইটো আমি ৱাৰ্ণিং দিছোঁ। চাৰ্কল অফিচাৰ, কাৰ্বি আংলং যোনটো নেকি চাৰিটা তেনেকা চাৰ্কল অফিচ আছে, ডিফু চাৰ্কল আৰু চলনিয়ান চাৰ্কল আৰু ফুলনি চাৰ্কল আৰু ডংকা চাৰ্কল। যদিহে তেনেকা যদি অফিচাৰ যিটো মণ্ডল SK, যদিহে তেনেকা যদি তেনেকে, কি কয়, কাৰাপশ্যন যদি দেখি পায়, এইটো নিশ্চয় ৰাইজে এইটো বিচাৰ হ'ব লাগিব। আৰু আমি যিটো PGR, VGR যিটো আন্দোলন যে কৰি আছে, এইটো গ্ৰুপ নিশ্চয় আমি তেনেকা ক্ষমা কৰিব নোৱাৰে।